KAAC ahin pen Assam University Diphu Campus adung arong along longle patta keron pon. Nilip Press Club lapen WKLU atum ta Ru Semsonsing Ingti aphan chekimodun. 24 plus asong atum pen pinpur alo kepajir lapen kachesong asai kedeng pon. KAAC ahin pen Assam University Diphu Campus adung arong along longle patta keron pon. Thangthang niphai 28 arni Karbi Anglong Autonomous Council atum pen Lumbajong constituency keparlo Hemari Terang LP School polling station arlo kedo Sarthe Inghi, John Tisso, Babu Teron, Bidya Sing Tisso arong arat atum aphan kadokave don 196 arat aphan longle patta keron pon ajaimek deng pon. Labangso keron pon ajaimek along CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, EM Amarsing Tisso pen chenglok Karbi Anglong team akethe keding atum chetongdun. 24 plus asong atum pen pinpur alo kepajir lapen kachesong asai kedeng pon. Kedamtang niphai 28 arni Ru Semsonsing Ingti Amirbari along kachesong pon. Kachekimo pedo ponsi aphi armu chejeng lapen ase kethe pen ason ason kehang ketaram pedo pon. Bangso kachesong along ahokpet inglong aso atum aphan aphrang pen kapanong pipon India aron alo along ketok pipon aron haihui kelar nangji lapen separate electoral roll alam pen chenglok sonpho aphuthaksi chesong pon pen Diphu ahithi par-om pon do. Aphi Assam government aphan panongsi Karbi Anglong a-DC arideng pinpur alo ta pajir ponthu. Bangso kachesong along penang an arat atum chetongdun. Diphu pen Romen Ingti, Malong News. Arni State Election Commission pen Diphu aron apatik, electoral roll prepare aphan kedam arni si malom ilitum kadokave ta chinglo. Te ningkan 12 pen atum arni voter list aphan, ason last ni ling kong kong ma kelalo. Te 4782 halaso voter list kangthan ke lake aron kedam ni kali chokche lapen ke dito. State Election Commission pen, Assam Autonomous District Constitution of District Council rule ateng pen hala section 129 ateng ke si alanglitum kangthan ke si. Ta ili bang meme hala 1951 a-rules ke already High Court pen ta isi a-order pilo, PIL ateng pen, lasi hala abangke chokche isi non apini a-rules ke pamemi masi Karbi Anglong Autonomous Council aphan. Ta laso ahukum pidet pen aphi halaso a-rules tangte ko pensi Karbi Anglong Autonomous Council autonomy ajakong langthot pen laso aputhak a-rules pen tangte ko pen laso electoral roll ka-prepare aphan ke chokche, lasi laso aputhaksi pini itum laso kachesong abang itum deng. Labangke 1959 jitu la non dobom a-rules adi. 1951 jitu halaso a-rules abangke chokche pusi pulo. Chokche pulo tangte latum selam nangpo. Te non ateng pulote laso rules ateng pulo tangte ningkan 12 lo pulote. Aningkan vang aningkan 12 pulo tangte non ta 4782 halaso population abangke lake mo next electoral roll prepare council election lo pulote laso 4000 abang tadi. Lason pulo tangte kevangjilang abatai vang election alongsi bang 50000, 10000 bujongsi nangdun pu tangte angtan pen vangbomlo pulote lake chokchedetpo. Lasi nelitum kipu abangke a-rules pen tangte tike abangke laso a-rules 1951 a-rules pen abangke la electoral roll prepare longte pusi nelitum longpon. Lasi Governor of Assam aphan pini pinpur alo pidampo. Te kopi pusi akimi a-rules kapaprem High Court pen order pidet pen kopi pusi pati pe maren ma. Laso aputhak rapdin pen itum a-reply longnang pusi nelitum laso kachesong abang deng. Nilip Press Club lapen WKLU atum ta Ru Semsonsing Ingti aphan chekimodun. Thangthang niphai 28 arni Nilip Press Club atum ta amethang asai hem along Ru Semsonsing Ingti aphan kechekimo ajaimek padopon. Labangso ajaimek along Nilip Press Club abidisar Ellison Timung pen chenglok, Nilip Press Club aklembang pen pherangke do-an atum chetongdunsi mei pachunpon. Lasonsi Nijang Karbi Anglong along West Karbi Anglong Labour Union asong atum ta amethang asai hem along kachekimo ajaimek padopon pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Labangso ajaimek song ameiphu Manob Kramsa ahin pen japonsi mei mesen pen pachunponlo pusi birta nangpale. Ru Semson Sing Ingti kithi arni kachekimo dam nelitum Nilip Press Club hoi pen isi abangke pini nelitum kopai keme alangli Karbi Anglong Autonomous Council pu pini ilitum chipudunlong, alangli kedamtang ilitum aphan Mikir Hills kevanpi pen ajoksi pini ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pu chipulonglo. Lasi nelitum Nilip Press Club hoi pen ke alangliphan, alangli keklem kedam ason ke nelitum klem thekthe. Puvoiphit sitame nelitum ning aklong pen alangliphan kachekimo pen alangli karjong sining hem rengme alangli kedodunlongji aphansi pini nelitum alangliphan kasovet apor sitame nelitum mena asai hem along, Nilip Press Club asai hem along, Nilip Press Club keja atum pen nelitum alangliphan pini ingdeng 74 alangliphan kachekimo angdeng nelitum enponlo. Itum la Karbi Anglong along ilitum aphan district nangkevanpi alangli Ru Semson Sing Ingti ilitum det apo alangliphansi pini nelitum labangso kachekimopon ajaimek nelitum Labour Union pen nelitum dengdunlo. Lasi ilitum la-an sose ephrang kevangji kangthurponji aphansi nelitum labangso la-an sose kemeponji aphan lapen aphrang keponji aphansi nelitum labangso pini ilitum det apo Ru Semson Sing Ingti aphansi nelitum chekimodun-iklo.